Hi guys, buenos dias. Taki kami aura na Palacol River na Florida Blanca. Benekis gika namon. So first time kami kia anda. Punito gali akin no. Maskin Monte gat este pinaka hindi naman pinaka pero Monte Este na parte de Pampanga. Kumbaga dulo ya sila. So extraña kami, bin manada kali gente, manada kubo, onde pwede esta. Kabaril agua bien frío, gat ali. Tres lang kami na video, kaya daw mga uban, may padi motor lang sila. Una kami liga. So, amasal agua, bien frío, gayot amira ustedes ansina se bien frío, gayot senyor, maskin mandang pisaw ka ali, bien frío, maskin pies lang, di kaw tupa na agua, hindi alang-alang ang pierdat. Siguro kasi el tiempo tamen. Frio katal tiyempo ara. So, pero pwede man syempre ba niya. Maskin pakilaya. So, tan enjoy anay si kami alil view kay Nuevo lang pa man kami aliga. Ya, estane kami, parang deskansa anay kami na kubo. Cottage. Tapos para mga komida, para kung may anay, antes toma, antes mamburacho, antes banya na Rio. Video lang. Si Kuya Irby. Atendele para pwede kami kume. Masidyaman mga komida. So first time yun man voice record no yan, try lang yun. So sabi ganyan sensi naman voice record na video pero sige lang. Mira kita si Kosa sa likod este resulta. So takomiya kami ali. Mga kunambre kat kay Kansao, leo siya kami na arriba pa el parking. So kita kansan siya, kung may anay kanon, kung may anay komida, para maskin toma man, busog, hindi man buracho dayon. Kaya medyo lehos pa el biyahe di amon. Actually el biyahe para aki, yasali na ka sa di amon around 2 hours tamen, 2 hours and 30 minutes maximum. Kasi syempre first time di amon. So yan try kami lang man map no. Si kanamon onde kanamon niya liga niya liba el map. Por ese liga di amon biyahe total 2 hours and 30 minutes sa liga kami ali. Pero sulit man kay tarere gat siya. Kitan enjoy gat yo binbale gat el agua. Kuba ready sa sila toma kaya kabeman sila kometa deskansa lang ana sa nay bahaba el comida na bariga. So amo lang say ito malang kami ali. Yan video yan picture. Naka time slap kami. Miskin lang kwanto ora lang kami ali, siguro mga 4 hours lang. Enjoy man. Talaga sila agwa ko nila. Diamon uno uban. Sana kami liba kami un bata tamin anak sa diamon uban. So okay lang. Enjoy man. After that yabolbeya kami. Mire lang ustedes the rest video. Gracias. Trip. Yo, Trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Trip lang. Halika na naramadali ng talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka padali na pare man liliwanag na kung di ka sasabay maiiwanan ka. Ang isip ay wag na gawing pang dalawa. Dahil isa lang ito, ang gusto lang naman ito ay maging masaya. Para di ka mabato ay iwasan mo ang pananatili sa isang lugar. Ibig ko sabihin ay wag ka papasakop sa takot, wag ka papasakop. Kapag nangate, di ka dito isipin mo. Hinipan sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo. Bilang tao, gano'n pa rin hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano. Kasi